abatende cyaba abariyo no bagunjura okutendeka omupiira okutandikira mu baana bato barugire mu za districts za Burugwizoba eziri Mbarara, Bushenyi, Mitoma na Rubirizi hamwe n'ezindi. Aba betabira mu mpangari eshatu abari Salima Namatov, Patience Charisima na Anita Naebare abari kutendeka omuri Mbarara Sports Academy. Jimmy Kintu omukugunjura abatendeki nagira ngo bagarukire enyuma kugunjura abari kutendeka abana bato okwenda kuyamba abana aba okuromba kugu bokucanga akapiira. Ikirungi kiri kukose eno nti yesigama nnyo ku misingi emito. Kikulu nnyo nti kati omupiira gwaffe twasalawo tuddeyo wansi tusobole okugira ddala wansi tusobole okubanga tusobole okubangula omusambi omutuufu etagibwa ku mulembe guno ogw'okusambula omupiira. Fufa AGACENCWIRE instructor n'abakutendekebwa nabo bashashura akasente kake bokuba noreba ngu kose zenyinyi ziba ziri Njerwa Technical Center bakocha bingi mu Western bakuzayo onkaka zikwijaha Fufa AGACENCWIRE instructor tukeyamba noreba ngo nikiyamba omupiira gwitu. Abantu bija kuhebwa ebigezo kandi abarabishye nibija kuhebwa amabaro hagidara ryo kubanza okutandika kutendeka omupiira. Ni coaching konka ndi happy mnoga kugira ngo naza kongeraho experience eyimbe nyine kandi nkwenda koma nyenda ngumize mu paka ndebeke ngunanye ndi atacha ndi ku coaching team yo mu Super League. Gasha kwa Aloysius Byamkama.